Well, is Iarval made the Gael-Taca I Gorkig on Agallamh Maidir na Gaeilge hís a Gorkig bhí crave acu maidir clia tipo Devlino hin. Vís fála Gael-Taca ó gábhíonn a car go gábhíonn a seacht Dirk Sutter dog Dirk Tracy Oscail ágan. Dibrig mé lena hir seo Maidir the park ó Cúnacán a bhór bás a gábhíonn a hocht. Agus bhí sé sorti ganas an agiocht agus rinne mé obair agsúla do Gael-Taca ach bhí an simas an rud is mó bhí sim go mintí ná an Forbairt Ainmneacha Gaeilge do cantar chónaithe nua, you know. Tá bhí agus tá service an aisce a Gael-Taca chun dul jaagháil tógáilethe agus Forbairt ginsedóibh go service an aisce acu chun Ainmneacha Gaeilge hortsdóibh chun ceanna fiúcáil mas mínlo service an aisce. Bhí sa go bar sin a park a Cúnacán mar sol de cach ní raibh mór an Ainmneacha Gaeilge Maria clia le little blianta sin ach ancuid chundathe tá bhí scata bhaid Ainmneacha Gaeilge le Bios chun cúig céile in Nairera sa blianta sin. An sin hit an tán as an econománachta agus ní raibh mór an tí a hógáil agus four-part bás a gábhíonn a hoc mar dúirt mé. So sin a gábhíonn is a né bhí ag brathnú ar cantálathe líne nó raibh mé na Gael-Taca agus fiúnar ág mé ag brathnú orthú ó am go ham chunála amach cadíad na cantar chónaithe nua Ainmneacha Gaeilge agus a sin rinne mé tá spáint is sleanán no slideshow donna cín in maidir clia agus sin dása as sin agus rinne mé a spáanta slide gach chundé in éan so mut ríomhthionscadal chónaithe Gaeilge tá os gunna seach céad Ainmneacha lista gom as Gaeilge, you know. So go dtí seo be Gael-Taca an tain dram in áíire a bhí a chur cóirle ar Forbairt an bhfuil sin athrath ó hin an bhfuil cóirlaí chundé agus le héad a chuiríonn cóirla ó héh Ainmneacha Gaeilge agus le héad. Well, tá policy Ainmneacha Gaeilge a bhaim a gcóirla car na Gaillimh ó tús an nócadí. So is he cheats in the court tooth leis an tionscadal in Nairera, you know, agus a sin hánig Gael-Taca mach leis an service timp gábhíonn is a hain ó dó or trí. Anis tá deascail an is slí mai go bhfuil policy Ainmneacha Gaeilge a bhaim I gcóirla cahar bhaile clia agus a gcóirla chundé bhaile clia has. Tá sean go hifigiúil an tá sé Jackar chunála amach céá mai is a bhfuil sé á choirí bhaim. Cór cuiinlí dála go hin féin agus Tom Brabazon ó ina fáil riún si is timp cúg blian ó hin a gcóirla cahar bhaile clia ag glóir go méid policy Ainmneacha if go Gaeilge acu agus lacha leis an riún. Is riún críne bhí an ach bhí an riún céine ag Tom Brabazon agus mar sol de cach níl an Arnall tíochta a Forbairt níiseach sort ag tosú a ras a ríis níis so níl a lán a maidir clia a Forbairt tá scata bhaid derfin. Bhí sa caint críní dála cúpla bhliain ó hen agus dúirt mé léhí le cén fá go bhfuil státíocht a thógáil a maidir clia a níis cóirla cahar bhaile léag nachfuil Ainmneacha Gaeilge agus dúirt si go bhéh an túra ná sin go raibh na Forbairtí sin Ainmneacha sort of hánig an policy is seach, you know. Bhí sig brathnú ar Steve Grayson myhome.ie agus daft.ie agus tá roiint bhaid státíocht ar fud chundé bhaile clia a hógáil inis so tá cam bé mé cainte críne go lua agus tásúla gom fáil amach an bhfuil sé a bhaim like, you know. Darren, cén fá a gapan tú gúil sé tábhachtach amach na hainmneacha ann an Gaeilge? Like, is term which
like capping the Landini Harlar will mid sort Casul leis an Sassana, you know, gwil on culture kaina gwin gunnakwil more on really different on or H Mujina agus Sassanic Akawan on mid Punti Guinness agus la head. Tarsh fein ta shinu fasak agus sli war tigum on fa gappin nanini Harlar on made shin. Maar like nor attain to preach on tear fod and quite small than a gun head Neil more on Gwega la fecal last mwe the coffee boyfriend, you know what I mean? Agus orange fein be she intak o have torsorok that agus foin winning nanini and Aaron more culture larger gwyn o have o gwega like ta come on Lucas Gael race on to war generalte ta kill Toriern race on to war go higher here on Deusa like saying like Neil which fecal on Mage Forbairt or Hayden Gwega Gaillimh le Gaeilge. Agus inis dim féin tógra inis cad atá beartathe don ríomhthionscadal chónaithe Gaeilge cad tá rinne na go le déanamh leis is léir go bhfuil roinnta híocht agus Forbairt ar siúl sa cathair ríist. Well tá an ríomhthionscadal ar slideshare.net slideshare.net //Darren J prior. Ta our technical on their slideshare inis so ní féidir lum Langer roig leis slideshare like Colin ríomhthionscadal on like ní sé who start to inis on slideshare tá sé Langer gom gas le Facebook agus mo blog darrenjprior.blogspot.ie Tom se kun dip the Jaguar le range corlori rish agus a follow Cairde and scale agus kun on policy orbit like Niamh Stokerock er son gok forwards chónaithe new in Aaron of Ainmneacha Gaeilge like orinte go higher hopes o have star be anam Berlin no da yangok nis a rooney na anam Gaeilge Corga me ac os kun on no go fin Gaeilge Ainmneacha Gaeilge captain timp on the tira agus yeah, mas fascinating did a chagwali of lom Tom Twitter agus blog agus Facebook agus head agus Tom she kon on pod credit and toggle for Tom of new a yola quig range corlori in Malia Clay agus tasulagum go shawty sheet or right quick Gael-Taca go freshen so tasulagum go me nismo Cairde the Cairde go mer count one Gael car Malia Clay Rava Hogal le Janie no what ga count and man and money agus count of young glass Ainmneacha Gaeilge Q ta scatter white ella agus Neil and Gaeilge Q so Boitlam all my Cairde and scale agus kun on chunks kind of orbit, you know.